İmansızlar kümülüne iman rəsim kilə. Qımsızlarının kiləgində şiklər kürünmey nige? Yolğanşılarının kulunda haqlıq dilmirə nige? Odaşqan izlərin sütüb, oq yol suzasın kilə. Qoralğan yüröklərinə dəva salasın kilə. Ularında gül ol tüstə şeşek otasın kilə. Dürlü qazap imgetkenni sauqtırasın kilə. Qonqırağan yolğız jonlarını qauştırasın kilə. Simirilgen xiyalarını yolğap ütesin kilə. Dünyanı gül izgilikten yoqtı itesin kilə. Dik yerdəgi tirikliğini üzgertip ağı utama. Bir kiyeləgən yumğaqtan sütülüp xümür oğa. Her sütülgen üzüklerden türlü afetler dua. Qayğılarına qayğırıp kümülge yaşın dua. Kuk yaratmay yavuzlıqını. Her jirde gadil boyuq. Yaşarsın. Oqıl sabını bilen jir yüzün yuyuq. Kileşekke uylar yoktu. Yürekke ümit dua. Kim tabiqat yemin soqoy. Şular oqıllı bula.